Sentru Saúde Vera Cruz hala'o demonstrasaun te'in ba partisipante husi suku rua, ne'ebé ho intensaun atu fó hanoin ba inan sira oinsá fó ai-han ne'ebé nutritivu ba oan sira. Responsavel malnutrisaun Sentru Saúde Vera Cruz, António da Cruz, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Sentru Saúde Vera Cruz, Caicoli, segunda-feira, loron 14 fulan Agostu tinan ne'e. António esplika, iha demonstrasaun te'in ne'e halo mós promosaun nutrisaun nian kona-ba oinsá prepara hahán ne'ebé kualidade no nutritivu ne'ebé bele fó enerjia no karboidratu. Ne'ebé atividade ne'e ami hala'o partisipa husi atividade ne'e inan isin-rua sira, inan fó susu, komunidade em geral, labarik, partisipa hotu iha atividade ida-ne'e. Ne'ebé partisipasaun ema barak tebetebes, ami fó promosaun nutrisaun ninian, oinsá atu prepara hahán ne'ebé mak kualidade, hahán ne'ebé mak nutritivu, dehan katak ai-han ne'ebé mak nutritivu ne'ebé ita ko'alia kona-ba kompostu ai-han ne'ebé mak ita han para fó enerjia, fó karboidratu, enerjia ba ita isin, ai-han ne'ebé mak ita han para fó dezenvolvimentu ba ita-nia isin, depois ai-han ne'ebé mak ita halo protesaun ba ita-nia isin. Ne'ebé inan sira tenke oinsá atu kria menu ne'ebé maka iha balansu, bazeia ba grupu ai-han tolu ne'e. Aleinde ne'e, matéria hirak ne'ebé uza iha demonstrasaun te'in ne'e mak hanesan foos modo tahan oioin no produtu lokál, hanesan talas no kontas, oinsá halo variasaun ai-han, kria menu ne'ebé kualidade. Liuhusi demonstrasaun te'in ne'e, bele hanorin inan sira atu oinsá mak loron ba loron labele konsumu de'it menu ida de'it, maibé konsumu ai-han hirak ne'ebé ho kompletu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.